Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu tolu tempu Páskua nian. Ita-nia tema ba domingu tolu Páskua nian, ho Jesus Kristu nia moris hi'as hafou ita-nia moris. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi evanjelista São Lucas, kapítulu 24, versíkulu 35 to'o 48. Iha tempu ne'ebá, eskolante sira hosi Emaús haktuir ba malu buat ne'ebé mosu iha dalan, no oinsá Jesus hatudu an ba sira wainhira nia silu fahe paun. Wainhira sira haktuir daudaun buat hirak-ne'e, nia rasik mosu tiha iha sira leet hodi dehan ba sira: Dame hela ho imi. Sira hotu hakfodak no ta'uk tebetebes hodi hanoin katak espíritu aat ruma. Jesus dehan ba sira: Tansá imi ta'uk hodi hanoin aat iha imi-nia fuan? Imi haree mai ha'u liman no ain. Ha'u duni. Kaer ha'u isin bá, imi hatene katak espíritu ida la iha isin no ruin hanesan ha'u be iha. Dehan tiha ne'e hatudu nia liman no ain ba sira. Tan sira haksolok tebes no sira fiar sei namlele. Laran sei ta'uk. Nia husu nune'e ba sira: Iha ne'e imi iha buat ruma atu han? Sira fó tiha ba nia ikan tunu baluk ida ne'ebé nia simu tiha hodi hahú han daudaun iha sira hotu nia oin. Hafoin dehan ba sira: Lia hirak-ne'e mak ha'u hato'o ba imi, wainhira ha'u sei hela ho imi. Sei halo tuir loloos buat hotu ne'ebé hakerek nanis ona kona-ba ha'u iha Moisés nia lei, iha profeta sira no iha Salmu sira. Nune'e sira neon nakloke hodi hahú komprende Eskritura tomak. Na'i dehan ba sira: Hakerek nanis tiha ona katak Mesias sei terus to'o mate. Maibé liu loron tolu, nia sei moris hi'as hosi mate sira leet. Ne'ebé hodi nia naran sei haklaken ba nasaun hotu-hotu, atu sira hakribi hodi husu perdua ba sira-nia sala, ne'ebé sei hahú hosi Jerusalém. Imi mak sasin buat hirak-ne'e hotu nian. Maluk doben sira mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak nia liafuan ne'ebé kaer mai ita iha domingu ida-ne'e nian. Oinsá atu ita bele hadi'a ita-nia moris? Oinsá atu ita bele sai Jesus Kristu nia eskolante di'ak? Oinsá ita bele hatudu hahalok moris hi'as nian iha ita-nia leet? Leitura sira ne'ebé aprezenta mai ita, fanun ita, bolu ita, atu oinsá la'o tuir dalan ida-ne'e. São Pedro iha nia karta, nia hakerek ba ema sira iha momentu ne'ebá, nia haktuir ba sira katak ho sira-nia hahalok aat, ho sira-nia hakribi ita Na'i Jesus Kristu, to'o hedi nia iha krús, Maromak halo nia moris fila fali. São Pedro dehan ba sira atu sira muda sira-nia moris. No sira halo buat sira-ne'e hotu, sira hahi'i Jesus Kristu. São Pedro dehan tanba sira beik-teen, sira-nia boot sira, ukun-na'in sira momentu ne'ebá mós beik. Tanba sira la komprende Maromak nia misaun. Atu fila fali ba dalan ne'ebé loos, São Pedro dehan ba sira, imi hakribi imi-nia sala. Hafoun imi-nia an, atu imi bele hetan salvasaun. No atu hetan salvasaun loloos, tenke buka hafoun moris. Hafoun moris mak ita bele fó sasin kona-ba ida ne'ebé mai salva ita. Iha São João nia karta mós aprezenta mai ita oinsá nia deklara ba ema iha momentu ne'ebá. Nia dehan ba sira, ita hotu ema sala-na'in. Maibé ida ne'ebé mai atu salva ita mak ita-nia Jesus Kristu rasik. Nia salva ita, nia salva mundu tomak. No ita ne'ebé hatene an katak nia salva ita, ita tenke halo tuir nia hakarak. Ita hatene nia, ita halo tuir nia hakarak. Tan ne'e São João dehan, se ó ko'alia dehan katak ó hatene Maromak, maibé ó la halo tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia vontade, ó ne'e ema bosok-teen ida. Bosok-teen tanba ita ko'alia de'it kona-ba Maromak, maibé ita la kumpre ita-nia obrigasaun nu'udar Maromak haruka. No iha Evanjellu ohin aprezenta mai ita oinsá Jesus Kristu marka nia prezensa iha eskolante sira-nia leet. Nia mosu iha sira-nia leet lori mensajen lubuk ida. Hatudu ba sira katak nia la mate, nia moris hi'as. Ho nia moris hi'as aprezenta buat lubuk ida ba sira. Wainhira nia mosu, sira haree nia, sira hakfodak. Sira hanoin katak mate-klamar ida. Maibé Jesus dehan ba sira, mate-klamar la iha ruin, la iha isin, ha'u duni. Wainhira sira la fiar nafatin, Jesus Kristu hatudu, haruka atu sira bele fiar, husu hahán ba sira, sira fó Jesus Kristu han sira-nia oin. Ida-ne'e halo sira haksolok, maibé sira mós seidauk fiar nafatin. Tan ne'e mak Jesus Kristu ko'alia kona-ba buat ne'ebé uluk nia haktuir ba sira. Dehan katak Mane Maksoin mai iha mundu terus, mate, ema hakoi tiha nia, no liu loron tolu nia moris hi'as, sei kompleta hotu buat ne'ebé hakerek iha livru santu sira. Husi ida-ne'e ikus mai Jesus Kristu dehan, imi bá mundu tomak, sai ha'u-nia sasin. Sasin moris hi'as iha ema seluk nia leet. Sasin moris hi'as aprezenta ba ema hotu katak ha'u moris hi'as, imi mós tenke hafoun imi-nia moris atu imi bele hetan salvasaun. Maluk doben sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita selebra Páskua, selebra Jesus nia mistériu moris hi'as. Selebra Jesus ne'ebé moris hi'as iha ita ida-idak nia fuan. No Jesus hein katak buat ne'ebé nia hatudu mai ita, hahalok sira ne'ebé nia hatudu mai ita, ita tenke haburas iha moris. Ita haree ita-nia situasaun agora, inundasaun foin akontese iha loron hirak liubá. Buat barak sai estraga. Ema lakon uma, lakon vida, hatais buat hotu sira lakon. Lakon vida, ema sente buat hotu nakukun. Lakon buat hotu ne'ebé akontese. Maibé ita la'ós atu fó sala malu, ida-ne'e ha'u mak halo, ida-ne'e lae. Ida-ne'e natureza, ida-ne'e mai, no ita hotu tenke simu realidade ida-ne'e. Maibé haree situasaun ne'ebé iha, ho situasaun sofrimentu ne'ebé iha, ita ne'ebé selebra Páskua, saida mak mosu iha ita-nia fuan hodi haree situasaun hanesan ne'e? Ita haree de'it, la halo buat ida. Se ita haree de'it la halo buat ida, hanesan ohin dehan iha São João nia karta. Ó dehan Maromak ne'e iha, ó fiar Maromak ne'e iha, maibé ó la halo buat ida ba ema seluk ne'ebé terus, ne'e ó bosok-teen. Ita ne'ebé selebra Páskua Jesus Kristu nian, Jesus nia moris hi'as, tenke moris duni iha ita-nia fuan. Tan ne'e wainhira ita haree ema ne'ebé hamlaha, ema ne'ebé terus, ema ne'ebé la'o iha situasaun ne'ebé difisil. Agora sira halerik kona-ba ai-han, halerik kona-ba bee, halerik kona-ba buat barak ne'ebé sira presiza. Sé mak iha fuan atu bele ajuda? Iha ita-nia leet iha mós ema balu agora sira komesa ajuda ema. Sira tulun ema ho buat ne'ebé sira iha. Tulun ema ho kbiit ne'ebé sira iha. Ne'e ita dehan sira selebra duni Páskua. Páskua moris duni iha sira-nia fuan, tanba sira haree ema terus, sira prontu ajuda. Maibé iha mós ema balu ne'ebé haree de'it, haree de'it, husik de'it, la iha atensaun ba sira. Sira dehan katak sira fiar Maromak, maibé ema moras, ema terus, ema ne'ebé situasaun ne'ebé difisil, sira la tau matan, sira mesak bosok-teen de'it, tuir São João nia karta. Dala ruma ita haree buat ne'ebé ita la haree ho matan, ita tau atensaun liu ba buat ne'ebé ita la haree ho matan. Foka liu ba buat ne'ebé ita la haree ho matan. Maibé ema moras, ema ne'ebé terus iha ita-nia matan laran, ita la haree, la tau matan ba sira. Ita nu'udar ema kristaun, ita tenke fó sasin di'ak. Hatudu ita-nia hahalok, ezemplu ne'ebé di'ak iha ema seluk nia leet. Tan ne'e Jesus Kristu konvida ita, imi fó sasin kona-ba ha'u, sasin ida ne'ebé di'ak. Lori dame ba ema, lori hakmatek ba ema, lori ksolok ba ema, liuliu ho ita-nia situasaun agora, ita mosu lori bensaun ba sira. Ita la iha buat barak ne'ebé ita iha, maibé ita-nia prezensa, ita-nia ksolok, ita bele halo sira haksolok iha momentu balu. Ho ita-nia tulun, maski la barak, maibé buat ne'ebé ita iha ita fahe, hatudu katak ita selebra duni Páskua, selebra duni Jesus Kristu nia moris-hi'as. Jesus Kristu la moris de'it iha ita-nia fuan. Maibé nia tenke sai husi ita-nia fuan, ba mós ema seluk ne'ebé iha situasaun ne'ebé difisil. Tan ne'e ita reza atu ita ida-idak iha moris, liuliu iha tempu Páskua, ita selebra ida-ne'e, atu ema hotu-hotu bele sente uitoan, sente ksolok uitoan Jesus Kristu nia mistériu Páskua, ita lori ba sira ksolok ne'ebé Jesus fahe mai ita. Jesus lori ksolok mai ita, ita mós tenke lori ksolok ba ema. Haree ema seluk ne'ebé terus, iha situasaun ne'ebé difisil, ita mosu iha ne'ebá lori netik buat ruma, hodi fó ksolok netik sira. Tau matan ba sira, ajuda sira iha situasaun ne'ebé sira enfrenta. Tan ne'e wainhira ita dehan ita fiar Maromak, ita mós tenke hatudu ita-nia hahalok konkreta sira ba ita-nia maun-alin sira ne'ebé ita hasoru iha moris. Só nune'e de'it maka Jesus Kristu nia moris-hi'as, moris iha ita-nia fuan, bele moris mós iha ema seluk. Tan ne'e ita reza mós ba ema hotu-hotu ne'ebé ho laran luak, tulun ita-nia maluk sira ne'ebé oras ne'e iha situasaun difisil. Atu sira hetan grasa husi Na'i Maromak rasik, hetan tulun, bensaun husi Na'i Maromak rasik, atu loron ba loron sira-nia moris bele sai bensaun ba ema seluk. Ita reza mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé oras ne'e laran sei toos atu ajuda ema seluk. Sira ne'ebé oras ne'e haree ema seluk terus, sira hamnasa, atu Maromak muda sira-nia fuan, muda sira-nia laran, atu sira bele hahalok di'ak, bele hatudu mós iha momentu ne'ebé ema seluk presiza. Ita reza mós ba mundu tomak ne'ebé afeta husi inundasaun, atu sira ida-idak bele iha fuan, bele iha laran, hodi sai bensaun ba ema seluk iha situasaun hotu ne'ebé ema enfrenta. Tan ne'e ho Maromak nia tulun, Maromak nia bensaun, ita selebra Páskua, fiar katak Páskua moris iha ita-nia fuan, Páskua ida-ne'e mós bele moris iha ema seluk nia fuan, Páskua ida-ne'e bele lori mós mudansa ba ita, hafoun ita-nia moris, atu ita bele sai bensaun ba ema seluk. Maromak ne'ebé aas sei hatuun nia bensaun mai ita hotu, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.